Wel, yn y 6 wrthnos dwytha, da ni bod yn concentratio fwy ar yr gistmaen yma, fel da ni feddwl di. Ac flwyddyn dwytha, oedden di tynnu'r garag y faen oedd ar y top, a di roi ti'r ochr fan hyn, a wedyn, da ni roi ti nôl, wan. So mae'n i lle, o rai ni gael mynd i craen gyn yr hen David Nash na i i chodi a roi ti nôl. Mae'n pwyso i fyny rhyw hanner tunnall. Ond sydd o'r hef obol di roi tina, dwi'n yn gwybod. Ond mae'n i hôl ni lle wan, ag y cerig rowndi hi, fel ag oedden ni wedi cael hyd iddyn nhw. Tu allan i fan hyn, yna gerig lot llai, ag oedden ni'n gwybod o beth o'n di ddarllan bod yr carneddau yma, o'na fedd yn nhw, gistmaen, ag oedd y carnedd wedyn, ag rownd yr ochr allan, o'na gerig mwy, a ffoes. Wel, da ni wedi bod yn fan hyn wan, a da ni wedi ffindio, dwi'n ni'n mos welid i'r cerig ma'n drown ffordd hyn wan, y cerig mawr, a rei drown ac yn ôl fforcw, a dyma da ni'n drio cael hyd yn pen drawn o wan, i drachdio wneud y cylch, os di'r cylch yn llawn. Llynadd, a ni dyllu lawr, a ddothon ni hyd i be oedden ni feddwl o ryw fath o esgyrn, mae llynian o gynno ni, da ni cadw sampl ohonyn nhw, ac da ni isio gyrru nhw i testio. Mae yna ffordd o testio, maen nhw'n medru dweud bod yna fwy o rhywbeth yn y part yna, lle mae'r bedd o'r esgyrn yma, na sy'n yna, da ni cymryd 1, 2, 3 o 3 wahanol lle, a hwn, a gyrru nhw ffwr i gael ei testio. Mi gathon ni'r arbenigwraig Francis Lynch yma, a mae hi yn hynod o dda rhyw bethau fel hyn. A mi ddoth hi fyny ac ia, o hi'n meddwl siŵr na gistfaen oedd hi. So mi ddaru hynny roi rhyw hwb i ni. Chos cyn hynny, o'n am llawer o neb yn meddwl na oedd hi, ond y fi lle. Wel, di cael mynd i gyfodrwy, da ni ddod yma os oes yma i ddangos i'r bobl sy'n cymryd dod yma i weld ni lle. Mi gath hwnna hyd yn 1977, dwi'n meddwl oedd hi, pan oedden nhw'n ail, neu pan oedden nhw'n gwneud y gwaith dŵr yn gwlad yma, a tyllu i roed peipiau dŵr i lawr. Ac oedd o'n 1 metr i lawr yn y ddaear, yn y creigiau, meddwl fo. Da ni'n meddwl na oed y fodrwy, tua canol oesol maen nhw'n deud, ond wrach fydda ni gael gwybodaeth eto am hyn. Yn Ysyddion, wrth gwrs, fama, a copper alloy, fama. Mae hein i wneud efo'r trydan o ddymdi fyny o Dolwen i fyny i Blaenau Ffestiniog i'r Chwareli. A mae gennym ni ddarn o'r coedyn, wedi cael ei lifio os yma, a da ni am yrru hwnna i ffwr i gael y dendrochronology ar hwnna. Yr fflint flwyddyn yma, da ni wedi cael hyd, ydy jyst tu allan i lle mae'r bedd, ac oedd ar ben lefal lle mae yna glai a cerig man yn y clai. A jyst o dan hwnnw, wrth gwrs, mae'r pridd coch a'r cerig mawr mae'n dod i'r golwg. Ytho tools oedden nhw'n cael ei defnyddio. Y darn bach o lestri da ni wedi cael flwyddyn yma, a mae o'n hen achos mae'r glos tu fewn, neu'r gles tu fewn sydd fod yn ddu, wedi cael ei rwbio i ffwr. A mae siap o fel rhywun o gwpan bach. A dwi'n meddwl bod o yn 17th century. Reit, dyma ni lle da ni codi'r babell, da ni chodi yn ganol Cwt Crwn, a mi welid i'r olion yn mynd reit rown ffordd hyn, ac yn ôl fforcw. A mae hwn, fedar hwn bod o fewn rhyw 1000 o blynyddoedd o hen, de, so rhywbeth mwy na hynny.